Sairi, tingin. Sairi. Teka kuya, teka. Halika, palapit. Sairi. Dako na muna natin itong dalawa. Ay. Ba si Russell ba nando na? Ako nandun na po sana. Yung Isa pong babae. oo. Ako nandun. Kanina pa po yun. Marami. Sige. Ano naman yan, sir? Sige na. Tago nyo na po yung cellphone. Teka. Kaya nga!